Сабанты Луарсабы фырт Григорий. Райгуырд 1910 азы, 20 апрелы, Хуссар Ирыстоны Ленингоры районы Кедигоры хъӕуы зӕхкусӕг бинонтӕн. Каст фӕци райдиан скъола. Куыста колхозы. Коммунистон партийы уӕнг 1940 азӕй фӕстӕмӕ. Сырхӕфсады ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты фронты службӕ кодта 1930 азты ӕмӕ 1945 азы июнӕй фӕстӕмӕ. Сгуыхтдзинӕдтӕ равдисыны бонтӕ. Дыууын фӕндзӕм сентябры 1943 азы. Дыууын ӕхсӕзӕм сентябры 1943 азы. Советон Цӕдисы Сӕйраг Советы Президиум 1943 азы фыццагӕм ноябры указмӕ гӕсгӕ Днепры дон ӕнтыстджынӕй кӕй раивылд, йӕ былыл фидар лӕвӕрд кӕй ӕрцыд ӕмӕ уыимӕ ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад кӕй равдыста, уый тыххӕй сержант Сабанты Луарсабы фырт Григорийӕн лӕвӕрд ӕрцыд Советон Цӕдисы Хъӕбатыры ном Ленины орден ӕмӕ майдан Сыгъзӕрин стъалы раттыны тыххӕй. Хорзӕхджын ма ӕрцыд Сырх Стъалыйы орденӕй бирӕ майдантӕй. 1945 азы старшина Сабанты демобилизацигонд ӕрцыд Советон Цӕдисы гӕрзифтонгы тыхтӕй. Куыста йӕ райгуырӕн хъӕуы колхозы сӕрдарӕй. 1962 азӕй фӕстӕмӕ цард сахар Цхинвалы. Куыста партийӕ куысты Хуссар Ирыстоны обкомы. Советон Цӕдисы хъӕбатыр Сабанты фырты номӕй схуыдтой уынгтӕ Цхинвалы, Ленингоры ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны. Амард 1960 азы, дыккӕгӕм апрелы. Ныгӕд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны Згъудеры уӕлмӕрды. Йӕ фыдӕл Сабанты Луарсабы фырт Григорийы тыххӕй дзуры фыццаг класс юрист Сабанты Гамлеты фырт Эдгар, Знауыр районы прокуратурӕйы фӕдысгарӕг. Мах лӕууӕм мӕ фыдӕлы Сабанты Григорий Луарсабы фырты номыл чи хӕссы, ахӕм уынгы. Ацы уынгы куы фӕцӕуын, йӕ номы таблицӕ йын куы фенын, хӕдзӕрттӕ, бӕлӕстӕ, сывӕллӕтты худынмӕ хъустыл куы ауайы, уӕд ӕй фембарын, уыдон иууылдӕр сӕ тох кодтой ӕви Кадыл нӕ хъуыды кодта, хорзӕхтӕм не нхъӕлмӕ касти, ӕрмӕстдӕр йӕ хӕсыл снымадта, уый кодта. Абон дӕр ассӕуын къортайыл, хуымӕтӕджы бынат нӕу, мысинаг у. Мысинаг у уый ӕмӕ миллионгай ахӕм хъӕбатыртӕ. Сӕрыстыр дӕ мӕ фыдӕлы ном удгас кӕй у, уымӕй. Мӕ фыдӕлы ном сыуынгтӕ хӕссынц. Уыдон сты ӕндӕр горӕты ӕмӕ ӕндӕр хъӕуты дӕр. Республикӕ Хуссар Ирыстоны, Ленингоры, Республикӕ Цӕгат Ирыстоны, Аланийы Рахизфарсы районы. Ражурджын ӕмӕ фыдӕлы тыххӕй, Советон Цӕдис хъайтары тыххӕй, Сабанты Григорийы Луарсабы фырты. Уый райгуырдис 1910 азы Кедигоры хъӕу Ленингорский районы. Хӕсты райдайӕнмӕ куыста колхозы йӕ райгуырӕн бӕстӕйы. 1945 азы ацыдис хӕстмӕ. 1943 азы мӕ фыдӕлы взвод бахызтис Днепры иннӕ фарсмӕ. Нӕ къамбоны мидӕг фашистон захватчиктӕ хъавыдысты байсынмӕ АИШ-ы территори, фӕлӕ сын нӕ рауади. 1943 азы мӕ фыдӕлӕн лӕвӕрд ӕрцыд Советон Цӕдис хъайтары ном. Абон уӕ разы лӕууын канд куыд прокурор нӕ, фӕлӕ куыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты салдаты байзӕддаг. Мӕ сӕрды уисы дыууӕ хайӕ сты нӕхицӕн баст. Мӕ фыдӕл йӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕдгӕрзтӕ хъахъхъӕдта, ӕз та закъонӕй хъахъхъӕнын. Прокуроры дарӕс куы скӕнын, уӕд уӕлдай хатт бӕрнондзинад банкъарын. Уый хуымӕтӕджы хӕс нӕ паддзахады раз. Уый у сӕрибар бӕстӕйы сӕрӕны ӕмӕ кусыны бар нын чи радта, уыдоны раз хӕс. Нӕ мын бантыстис йӕ фенын, фӕлӕ мӕ йӕ историтӕ сахуыр кодта сӕйраг хъуыддагыл, рӕстдзинадыл сӕрыл ӕрлӕууынмӕ, цӕттӕдзинадыл, цыфӕнды уӕззау куы уа, уӕддӕр. Мӕ куысты арӕх ӕмбӕлын зын уынаффӕтыл. Ахӕм рӕстӕджы фӕхъуыды кӕнын, мӕ фыдӕлтӕ куыд бакодтой, ӕмӕ дзуапп алыхатт дӕр вӕййы иу: раст ӕмӕ цӕсгомджынӕй, цыфӕнды фӕстиуджытӕ дзы куы уа, уӕддӕр. Йӕ майдантӕ ӕфснайд сты бинонты архивы ӕппӕты кадджын бынаты. Иу бинонты цалдӕр фӕлтӕры иумиаг нысан рӕстдзинад хъахъхъӕнын. Сӕрыстыр дӕн, мӕ фыдӕлы хъуыддаг дарддӕр кӕй кӕнын, уымӕй. Уӕд сабыр рӕстӕджы дӕр, уӕд ӕндӕр хӕцӕнгарзӕй дӕр, фӕлӕ нӕ лӕггады мидис иу у – райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ йӕ цӕрджыты интерестӕ хъахъхъӕнын.